Bandaríkin urðu ólympíumeistarar í París í sumar og gera raunhæft tilkall til þess að teljast besta lið heims um þessar mundir. Þær voru mun meira með boltann í fyrri hálfleik í Texas í nótt og náðu að brjóta ísinn á 39. mínútu þegar Alyssa Thompson skoraði. 1-0 stóð í leikliðin eftir 10 mínútna leik í þeim síðari tók Selma Sól Magnúsdóttir til sinna ráða. Þrumuflegur hennar var Alyssu Nei í marki Bandaríkjana ofviða og þögn sló á viðstadda og staðan orðin 1-1. Á langt sinni skoraði með vinstri klappa fyrir utan teik og bara mjög gott að skora og ná að standa í síðum í leiknum. Báðir þjálfarar gerðu fjölda breytinga í síðara hálfleik og smá los komst á leikinn. Bandaríska liðið nýtti sér það í lokin og Jaydyn Shaw kom þeim aftur yfir á 85. mínútu áður en Sophia Smith innsiglaði 3-1 sigur á 89. mínútu. Þetta var fyrri leikur liðana, sá síðari aðfaranótt mánudags. Mér varst heilskeiðu lögi vel í leikin, við þorðum að vera með boltan, við opnum þær. Vildi heilski yfir að við verðum að fá opnari þær aldrei þær og hérna, ég bara mjög sátt við mér margt í þessu leik. Leikurinn var sérstökur fyrir Natasha Anasi í bakvörð Íslandi. Hún fædd Bandaríkjakona og frá Texas. En flutti til Íslands 2014 og hefur verið hér síðan fyrir utan að leika í Noregi síðustu tvær leiktíðir. Hún lék einn leik með 23 ára liði Bandaríkjanna 2012 en hefur verið íslensk landsliðskona frá 2020. Þetta var svolítið sérstök en rosalega geggjur. Ég var með mikið fjölskyldumenn sem kom í leiknum eins og þau varst kannski að sjá hérna. Svo það var æðislegt í sama tíma til að ná að spila hérna í Texas á móti Bandaríkjanna. Ég er bara mjög special moment fyrir mig.